распоряжение, и хьалха санна ю иза? Оплата, а именно. Хьаяйта. Аьлча дӀаволу-кх вайша. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة. التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай тахана дарс Суратул Хумазатах, Хумаза аьлла долу суратах тафсир деш хир ду. Тафсир деш хьадогӀуш дара, оцу сурат тӀе кхаьччи-кх вай. Хумаза. И сурат Ӏеламнаха олу, Маккахь доьссинчарех ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша хӀиджрат далале доьссина долу суратех, маккия олу цара, Маккахь доьссина долу. Цу хенахь Маккахь уьш болчу хенахь хӀиджрат далале доьссина дора. Окху суратан цӀераш Хумаза олу кхунах, Вайлул ликулли хумаза олу кхунах, хӀунда аьлча кху чохь иза дош деана дела. Цуьнан хӀун маьӀна ду тӀаьхьа тӀедогӀу тафсирехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха окху суратан окху Ӏалашо хӀун ю аьлча, нахана луьйш болу наха, нахах кхаьрдаш болу, нахах ца безаш болу нахана хир долу Ӏазап дуьйцуш ду кху чохь. И царна церан хир болу бекхам бовзуьйтуш Ӏалашо ю кхунна. АллахӀа боху, Ӏазза ва Джалла, бисмиллахӀиррахьманиррахьим аьлча: «Вайлул ликулли хумазатил лумаза». Вайл, ма дакъазло ю-кх, ма бохам бу-кх, ма сингаттам бу-кх, ма бала бу-кх. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, жоьжахати чохь цхьа тогӀи ю боху иза, вайл бохуш. И жоьжахати ша шех кхера а кхоьруш, оццул чӀогӀа Ӏазап деш йолу тогӀи ю иза. И хуьйла боху, хуьлийла и, жоьжахати чохь йолу Ӏазап хуьлийла и, Ӏин хуьлийла и, тогӀи хуьлийла и. Хуьлийла иза сингаттам, бала. Мухха делахь а боккха бохам бу боху дукхара. Хьанна хуьлуш бу и бохам? АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза бохам бу бахахь, сингаттам бу бахахь, бала бу бахахь. Мел боккха бала хила беза иза. Ликулли, хӀоранна а бу, хьажалахь. Вайл, ма дакъазло ю-кх хӀоранна а. Мила ву и хӀора? ХӀун деш ву и? ХӀун лелош ву иза? Ликулли хумаза лумаза. Нахана луьйш болу нах, нахана гӀийбат деш, тӀаьхьарш луьйш болу нахана хуьлу иза. Кхузахь шиъ баьӀна, хумаза, лумаза шиъ деана. Ал-хумаза, ал-хаммаз, ал-хаммаз, дегара дарий. Кхин цхьа а, кхин бу гӀайр-бала боцуш лелла болу нах. И шегахь санна, и кхечуьнгахь и доцуш волу стаг шен лахара хеташ, шел кӀезиг хеташ. Иштта болу нах буй, царна ю боху иза Ӏазап. Хьуна делла даьхни АллахӀа хьоьга хьаделла аманат ма ду. Ахь цхьа, хьо чӀогӀа хьакъ долуш, ахь чӀогӀа, ахь цхьа дина дац иза, цхьаьнга кхочуш дац иза. Мел чӀогӀа къахьаьгча хила гина нах, хьекъал долу нах, мел чӀогӀа къахьаьгча кхача ма ца кхочу цара. Хила стаг дукха хууш а ца хуьлу, цхьа хьекъал долуш, цо дех дисна дехна хуьлу цунна. Хьекъал царна хуьлуш лаьа стаге кхочур ма дацара иза. Хила Ӏовдал стагехь теттина нахаш хуьлу, дехна хуьлу, дех хуьлу, дех дуьсуьйту кхочу. ТӀаккха цунна хьекъал царна кхаьчна ду цунна иза? Дан ма дац. Цунна де АллахӀ ницкъ ма, АллахӀа делла хьуна рицкъ ду иза, ахь хӀун до хьоьжуш? Хьо зуьйш. الذي جمع مالا وعدده. Шу болх боцуш, даьхни гулдарий, и дагардар ду, болх боцуш хиларш. يحسب أن ماله أخلده. Цуьнан моьттар, аса шен даьхнино ша оцу латта дуьнен чохь дукха вахар ву. Моьтту ма моьтту. Даха хьо дукха даьхни хилча, хьо могушалла дика хуьлу хьан, хьан дегӀана Ӏуналла дан йиш ю хьан, больнице ваха йиш ю хьан, кхечахьа ваха йиш ю хьан. Ахьа хьан дегӀан ницкъ а ца бо, паргӀатниг хохкуш ерг, тӀехууш ерг хуьлу хьан, дӀавуьжуш ерг хуьлу хьан, маьждиге а ю хьан, хьайна къаьхьа де хир ду моьтту хьан хилча, хьан шайга дан хьайгахь, и хилча ша дерг хьуна далур ду моьтту а дац цунна. Иштта дац боху. كلا, боху, хӀан-хӀа. Цара ма моттар дац. Аса даха, аса цара моттахь даьхнино уьш баха хуур бу. Уьш дуьнен чохь дукха бах бийр бу цара моттахь. ХӀан-хӀа. ХӀун хир ду хаьий? لينبذن في الحطمة. Уьш и наха луьйш болу наха, башар ца беш, гӀийбат деш, хьалха, тӀаьхьа луьйш болу нах. لينبذن, уьш кхиссани, кхуьссар ма бу, и санна ву стаг кхуссар. Мича кхуссар ву? في الحطمة. Жоьжахати ю-кх иза. Кхузахь хьутӀама аьлла хӀунда аьлла цунна? Жоьжахати цӀерашех цӀе ю иза. Оццуш ерг яц. ЦӀено шен юкъ тӀах, тӀах, тӀах тидамаш деш, и дечка, уккха чӀогӀа долу дечка, цо ата оти, и чим вай дӀайоккху цо. ДӀадоккху цо. Иштта шена чукхоьссина волу адамаш делахь, милла шен адамаш хир ма ду жоьжахати чохь, хьайбанаш хир ма дац. Шена чу мел кхоьссина елла, хӀуъа елахь, кегъеш, ата оцуш, дӀайоккхуш жоьжахати, цу чу кхоссани кхуссар ма ву и боху. وما أدراك ما الحطمة. Хьуна хьан хаийтина хьутӀама хӀун ю? Хьуна мичара хуур ду хьутӀама хӀун ю, боху пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша ца дийцича, ша ца хаийтича. Ас дуьйцур ду хьуна и хӀун ду. نار الله الموقدة. Делан цӀе ю иза, латийна йолу, летта йолу боху. ЦӀана дӀайовш йолчу, массо а сел юьйлуш. Цхьацца цӀе хьала а летта йолу, дӀа ма йолу, иштаниг яц цунна. Ал-мукъада, массо а летта лаьтташ йолу цӀе ю хьуна иза. Нарулла, Делан цӀе. ХӀун до цо? التي تطلع على الأفئدة. И дукха чӀогӀа йолуш и цӀе, дегнаш тӀе дӀа а кхочу, дегнаш чухула чекхйолу и боху. Дог дӀо чохь ма дуй вай. Цу тӀолахь даьӀахкаш ю. ДаьӀахкаш, тӀолахь пендарча ду-кх вай, даьӀахкаш ду. Цу тӀолахь жижиг ду. Даже хила, муха, тага хила, дендарга дегӀ чохь юьйш хуьлу-кх, массо а хенахь ца йолу-кх и. Цхьа кӀай чӀор долчуш бу, а ца йолу-кх, даьӀахк йолчу меттехь, кхин йолчу меттехь чохь юьйцу-кх и дендарг дукха хьолахь. Амма Делан цӀе муха ю хаьий? Цу хьан дегӀ дага деш, хьан даг чу дӀа а кхочий, а даг чухула, чекхйолу, дӀайолу, тӀехйолуш ерг ю-кх иза. Оццул чӀогӀа цӀе ю иза. عليهم مؤصدة. Ас керстанахана, керстанахана и цӀе муха хир ю, муъсада, ай мутбакъа, дӀакъойлан хир ю боху иза. Аш чу а бахийтина, цул тӀаьхьа тӀехула дӀакъойлан хир ю боху иза. Керстанаха бу кхузахь буьйцурш. Оцу керстанахах тера лелаш болу бусалба нах балахь, уьш а хир бу боху. ХӀунда хӀара аят хӀунда диссуш ду Къуръан чохь? Керстанахана диссина дуьссуш ма дац уьш. Вай хӀунда доьшуш ду уьш? ХӀей, бусалба нах, шу оцу керстанахах тера лелахь, царна хир дерг хир ду шуна, шуна а бохург ду иза. Ма хилалаш, варийлаш царах тера. إنها عليهم مؤصدة, и жоьжахати, уьш чу а кхиссина, цу тӀехула дӀакъойлан хир йолуш ю хьуна иза. Кху аьлла, дӀакъойлан хир ю, цу неӀ хир ю боху. Цуьнан арабовларе сатийсар хир долуш, арабовлар а боцуш. Мел чӀогӀа доккха Ӏазап ду иза. في عمد ممددة. ДӀакъевлина хир ю иза дехи бӀогӀамашца. Хила ков дӀа а олу, харцо зайл булх хьан тӀехула. Зайл баьлча хьан ца яьлла, кхин ков ца даьллой. Иштта дехи зайланаш дуй, бӀогӀамаш дуй, цара сан гӀарч аьлла дӀакъевлина хир ю-кх иза. Керста нах, Ӏеса болу бусалба нах чу кхийсина. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай жоьжахатех. Лекха волчу АллахӀа шен къинхетам бина къиношна гечдойла. Бусалба нахана лерах, бусалба нахана Ӏиттарш ярех лардойла вай. Бусалба нахах ца дашарех лардойла вай. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم, аьлла пайхамара. Кхин цхьа а гӀо ца хилча, гӀо тоьар ма дара бусалба стагана шен бусалба вашах шен лахара хетар, кӀезиг хетар. Кхин цхьа а къа ца хилча. Доккха гӀо ду-кх цуьнгахь, кхин цхьа а иза бен цуьнгахь дацахь. АллахӀа къинхетам бина массо а къиношна геч а дина, вовшах дезар лойла вайна, вовшах дашар лойла вайна. Вайн бусалба нах вайла лахара а ма хуьйтийла вайна. Вовшах къинхетаме долуш хуьлуьйтийла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Цхьа жима хаттаршна жоьпаш лур ду вай, иншаАллахӀ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. АллахӀ реза хуьлда массарна. Кхузахь хаттар ду, маьрша вац со. ХӀун? Эфир. Тхо тӀаьхьа чохь цхьа гӀуллакхаш деш хьийделла тхо, так, иштта тӀаьхьа йийр яц шуна, Дала мукъ лахь, эфираш. Хьалхе хир йолуш, Дала мукъ лахь. Чохь цхьацца белхаш бара тхан беш. Кхузахь хаттар гуш дац ван, хьадохуш. Ас, сеццакх, связь яц, яц? Так. Ассаламу алейкум. Буьйсанна чӀогӀа ирча гӀенаш го-кх суна, цунах лаьцна ала. Ира хӀунда гой ала суна хуур дац. Делахь а, вон гӀан гинчу хенахь пайхамарца хӀун дан деза аьлла-кх, алейхиссалату вассалам. Вон гӀан ма гина дуьххьалниг цхьаьнгге дуьйцур дац иза. ШолгӀа дерг самаваьллачу хенахь аьтту ара туьйнаш доттагӀа, «АӀузу биллахӀ», аьлча, цунна цхьа а вон хӀума дийр дац, вон хӀума хир дац. ДӀавижале хьалха вон хӀуманашка хьежа мегар дац. Телефон чӀогӀа массо а бала бег боцург, бӀаьрг ларуш хила веза. Дийна делкъал де мел ду, вай хьарам хӀуманиг ладогӀахь, хьарам дерг вай олуш хилахь, хьарам хӀуманиг вай хьоьжуш хилахь. И шадерг хьо дӀавижинчу хенахь хьан коьрта чохь хьийзаш ма ду иза. ТӀаккха иза а хила там бу. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла, дӀавуьжучу хенахь Аятул-Курси дешахь, са хиллалц хьуна цхьаммо возий дийр дац аьлла. Пайхамарс Къулху, Фалакъ, Нас деша дезаш, хӀуп олий, дегӀа тӀехула хьокхуш хилла кхуза. Иза а дан деза, Аятул-Курси а деша деза. Иштта хьо дӀавижале, ахь лело дезаш долу азкараш лела а дина, я Къуръан доьшийлахь, я цхьа пайдехь долу хӀума доьшийлахь, динах дац. Иштта деша дӀавижча дика хуьлу, хьан коьрта чохь хьийза иза, самаьлчу хенахь паргӀат сама а волахь, ламазе сама а валахь. Амма дӀа буьйсанна цхьа, шиъ, кхоъ даллалц бала берг боцург хьоьжуш вай Ӏа а Ӏая, тӀаккха юха хьуна гӀенаш гӀо гӀенна гича хӀун бехк бу? Бехк ма бац иза. Дийнахь Ӏуьйранна ламазчу хенахь деш, Ӏуьйра ламаз динчу азкарш деш, малхбуза ламазчу азкарш деш, а азкарш деш, Ӏуьйранна азкарш деш, са хиллалца, сарралца хьуна цхьа а зе дийр дац шайтӀанаша. Суьйранна дешча са хиллалц цхьа а зе дийр дац аьлла. Иштта юха новкъа дӀавуьжуш деша дезаш долу азкарш. И хӀуманаш ларъян деза вай. И хӀунда ларъян? Пайхамар некъ бу и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар суннат леладе хӀунда аьлла вай? Пайхамар суннатца вай лелийча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьненахь, эхартахь шадерг диканиг хуьлу хьуна. Дуьненахь, эхартахь массо а гӀоьчунах ларво хьо. Некъ бу ялсамани чу боьдуш болу некъ. Муха аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تركتكم على المحجة البيضاء». Ша къеггина билггал болу некъ тӀехь ма дитина шу, «ليلها كنهارها». Ша битина болу некъ муха бу хаьий? Цуьнан буьйса, цуьнан де санна ю цуьнан буьйса аьлла. Цхьа хенахь гуш, ца гуш дац, дийнахь санна серло ю цуьнан буьйса а, бах цо. Ша кхеташ доцу хӀума дитина дац. Вай цхьа тайп-тайпа хӀуманаш леладо. Бух берш, боцурш, тӀетовжа лерг, тӀетовжа лоцург. Кхоччуш стаг де пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавуьжуш цо хӀун деш хилла? Азкарш доьшу. ХӀун дара цо? Аятул-Курси доьшу, Фалакъ, Нас доьшу, хӀуп олий дегӀа тӀе хьокхар. ТӀаккха самаволуш хӀун дора цо? ХӀун доьшура цо бӀаьргаш хьабиллинчу хенахь? ХӀун аяташ доьшура цо? Самаьлча: «الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور». Хастам бу-кх АллахӀана, вай дендина волу. Иштта ша дӀа ма кхалдара. И волчу доьрзур ду-кх вай, олура бах цо. ТӀаккха юьхь юьлий, юьхь тӀе хи тухура цо. ТӀаккха Ӏуьйра ламазна хьалхара витр дора цо, тахӀажжуд дора цо, Ӏуьйра ламаз дора. ТӀаккха цунна тӀаьхьа азкарш дора. Юха малх хьалабале деш дерш азкарш дора. Суьйре малх чубуш дора. Иштта хьан дахар дӀанисдахь, хьан гӀайгӀа бала хир бац хьоьгахь, хьуна гӀенаш гур дац, хьуна хьо ларвур ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Амма дог дуй хӀара, укх чохь гӀурт ма гулбай вай. Ахь къа хьарчадой, пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам? Иштта Ӏаржа адам буьсу, кхин цхьаъ тӀе хьарчадой, кхин Ӏаржло, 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 Ӏаржлой, тӀаккха цунна хьуна хьехам тӀе ца кхочу хьуна. ДӀа ца кхуьуш чӀогӀа лахьа дог. Дела хьахийча, пайхамар хьахийча, эхарт хьахийча, къематде хьахийча, хьан дог тоха ца ло, ши бӀаьрг ца боьлху хьан Делах кхерам бен. Амма массо а тоба деш волчу, тоба деш волчу, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьзза тоба деш волу, أستغفر الله وأتوب إليه, бӀаьзза пайхамар волуш ша. И шен дог цӀандалийта, бех ца далийта. ТӀаккха вай къа хьарчадича, астагӀфируллахӀ олуш, дохко волуш, цхьа Ӏамал йича, юха дика Ӏамал яхьаш, кхин а дика Къуръан доьшуш, азкарш доьшуш, цӀандеш, цӀандеш, цӀандо Ӏа дог цӀанделчул тӀаьхьа хьо гӀайгӀанехь, баланехь ца хуьлу, паргӀат хуьлу хьоьгахь Делан хьехам мел ло. ألا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Шаьш ийман диллина, дегнаш паргӀат долуш берш Дела хьехорца. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Самаелаш, Дела хьехорца бен дегнаш паргӀат ца долу шуна. Хьо гӀертар ву самукъадаккха, массо а метте гӀур ву хьо, эшарг ахь ладугӀур ду, цхьанна кинога хьо хьожур ву, цхьа хьарам долчуьнга хьожур ву хьо. Хьан дог паргӀат дер, дер дац дог паргӀат, сингаттамехь хир ду. Цхьа заман чохь самукъадала мега, и самукъадолуш хан дӀаяьлча сингаттам богӀур бу хьоьга. ХӀунда аьлча пайдехь долу хӀума ца дуьзна хьан дог, гӀурт бу ахь хьагулвинарг. Букъарш ю, ма бехдий дегнаш, ма бехдий, цӀандан деза. ألا في الجسد مضغة, аьлла пайхамарс. Самаелаш, оцу даг чохь, оцу дегӀа чохь цхьа жижиган дакъа ду шуна. إذا صلحت صلح سائر الجسد. И жижиг дакъа, и кусок, жижиг кусок цӀанъелча, дин дегӀ а цӀанло шуна. Иза бехделча, дин дегӀ а бехло шуна. ألا وهي القلب. Самаелаш, дог ду шуна, аьлла. И даг царна ду вай шадерг. Хьо нахаца цхьаьна хьагӀ лаьцна хилча, хьан дог бехло. Хьо нахаца хьагӀ хӀун дан лоцуш ду ахь? Рицкъ АллахӀа цхьаьна рицкъ делла, цхьаьна могушалла делла, цхьаьна кхидерг, кхидерг, кхидерг. АллахӀа ма ву доькъуш, أهم يقسمون رحمة ربك. Уьш бу хьан Делан къинхетам дӀасабоькъуш берш. АллахӀа къадарна реза ца хилар ма ду и. Цунна могушалла елла, хьуна ца елла. Хьо АллахӀ гӀо, والشر ليس إليه. Деле гӀо дан а ма дац. Ахь собаре хилчахьана, хьуна ялх яздар ма ю хьуна, хьан могушалла яцахь, я даьхни дацахь, я кхидерг дацахь. Собаре хьо хилча, АллахӀ лур ма ду хьуна шадерг а. ХӀунда лоцуш бусалба нах царна, хьан хӀунда лоцу, бусалба нах хӀунда ца беза? Бусалба нах хӀунда лоь? Бусалба нах хӀунда кхаьрда? Мегар дац. Дага царна юьйцуш ша вал йолу вай, вай бала буй, вай хьовзам буй, кхузахь буш, вай сингаттамех дага царна бу шуна. Хьо дага царна хьо паргӀатварий, хьуна АллахӀна юкъахь дӀа нисдой, хьан дог синтеме хуьлу. Хьайн даьхни хилча, ца хилча, хьо могушалла хилча, ца хилча, паргӀат ву хьо. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Къинхетаме волу АллахӀ лайш бу-кх латтехь байра елаш. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ЖахӀил стаг ирча, кӀоршаме аьлла шега вистхилча, قالوا سلاما, олу цо, маьршо ю шуна. Ала цуьнга иза. Цунна АллахӀ юкъахь дерг паргӀат долу дела, цӀанделла долу дела. Амма хьо, хьан дог бехделла делахь, хьо Ӏеса валахь, хьо массо а нахана оьгӀаз оьхуш хуьлу. Денна а, нанна а хьо оьгӀаз оьху, зудчунна оьху, берашна оьху, массарна оьгӀаз оьху. Хьуна ша верг бехке хета хьо воцург. Массо а хьуна луьйш бу, хьо ца вийш бу, хьоьца хьагӀ йолуш бу, хьуна сихьр деш ву, хьуна ша болу гӀуллакх наха бина-кх, ахьа хӀума ца дина. ХӀан-хӀа. ما هكذا تورد الإبل олу Ӏарбоша. Иштта ца лол эмкал хи. Массо а дац, ша верг бехке а воцуш, хьо цӀена волуш дац. Самокритика хила еза, хьайн дегӀе бехк боккхуш хила веза хьо. Нисвала лууш волу стаг ву, цо шен дегӀе бехк боккху. Вай салафаш олуш хилла-кх, со АллахӀана Ӏеса хилча, хаа ма лора шена. Шен тӀехууш йолу хьайба делахь, цуьнан амалций, шен хӀусамненан амалцаний, шен доьзалан амалцаний хаа ма лора шена, гучу ма долура шена аьлла. Амма вайна АллахӀ, вайна АллахӀна юкъахь дерг нисдиний, хьан хенахь Къуръан дешна, хьан хенахь ламаз дина, хьалха тӀехь суннат дина, сагӀа делла, дега-нениг хьаьжна, накъостий дика ву хьо, бусалбанийн гӀуллакхе хьаьжна, даг чохь паргӀат ву, хьагӀ дӀаяьккхина. Оцу меттехь хьоьгахь собар хир ду, хьоьгахь хьекъал хир ду, хьоьгахь хьикмат хир ду. Хьуна гур ду нахана ца гуш дерг. Хьекъале хили вай дӀажима. Хьекъал ма делла вайна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьекъалца вай даза ма дина цо шен хьайбанаш аьлла. Хьекъал хӀунда аьлла хаьий шуна? Ӏарбоша العقل سمي العقل عقلا لمنعه من الرذائل ومما لا يليق олу цара. Ӏекъол хӀун ю? Муш бу иза. Ӏарбоша, бедуинаша, цара шайн говраш эмкал дӀа ца яхийта, буржал туха, ког дӀабоьхкуш хилла цара цо. Эмкал дӀа ца йохуьйту цо. Я вай хьал говрашна буржал тухарий, хьаяло хала хир долу. Иштта хьекъало стаг сацо мегаш доцучу хӀуманашех, Ӏовдал хӀуманашех, ледара хӀуманашех. Шен сий дойур долуш хӀуманашех ларво цо иза. Къуръан, дин хьекъал долу тӀедоссийна ма ду. Вайна хӀунда моьтту массо а хенахь ницкъ царна ду, ницкъ чӀогӀа берг, тӀаьхьахӀиттина нах шорта берг, могушалла чӀогӀа ерг, чӀогӀа леташ верг чӀогӀа вац, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату, ليس الشديد بالصرعى, охьатохарехь чӀогӀа леташ верг чӀогӀаниг вац шуна. ولكن الشديد, чӀогӀаниг мила ву хаьий шуна? Ша оьгӀазваханчохь шен дегӀ сацадан хууш верг ву. Собаре верг ву. Нахана кхерамаш деш верг ву, нах кхерабан гӀерташ верг, нах леташ верг, нах охьатаьӀаш верг вац и чӀогӀа. Ӏовдалла ю иза. Собаре а волуш, сиха а воцуш, Делах бен кхера а ца кхоьруш. Иштта хила дезаш ду вай. Иштта хьекъале маца догӀур ду вай? Массонна Ӏовдалла лела деза техьа вай? Вай ша верг массо а хенахь, вай ша верг гладиатор хила веза теша? Массо а тухуш, Ӏуттуш бен, цхьа нахана юккъехь вовшах леташ, иштта хуьлуш ма дац. Хьекъалца кхиа мегаш дац вай. Хьекъал долу нах хила мегаш бац вайн юкъахь шорта. يا أولي الألباب ма бу Алла, хӀей хьекъал долу нах. لعلكم تعقلون, аша ойла йийр яцара те? لعلكم تتفكرون، لعلهم يتفكرون, ойла йийр яцара те цара? Тидам тӀе бохуьйтур бацара те цара? Аша бохуьйтур бацара те боху? إن في ذلك لآيات لأولي النهى, хьекъал долуш болчу нахана аяташ ма ду Къуръан чохь. لذي الحجر аьлла. Иштта хьекъал долчу, хьекъал дукха дийца ма ду Къуръан чохь. Лекха волчу АллахӀа ша пайда долу Ӏилма лойла вайн массарна, хьекъал лойла вайн. والله تعالى أعلم. Именно къаьстина къаркъа вижар шайтӀо лацар хӀун ду? Юха тӀаккха пайхамар суннат тӀехь ма-хиллара дӀа ца вижар ду, пайхамар муха дӀа вижаш хилла, Ӏалайхиссалату, аьтту агӀор вижаш хилла иза. Букъ тӀе вижар хьарам ду бохург дац иза. Хьарам, гай тӀе вижар хьарам дац. Амма дезаш дац. Цхьа гӀийла заьӀап хьадис деана гай тӀе ма вижа аьлла. Делахь кхоччуш дерг хӀун ду, аьтту агӀор тӀе вижар. Юха цул тӀаьхьа аьрру агӀор тӀе вижар. Иштта вуьйш хилла кхин. Лоьраш а ду бахьара уггар чӀогӀа пайдехь. Пайхамар иштта вуьйш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏиша ламазан тӀаьхьара диъ ракаӀат суннат ламаз дар бух болуш дуй? Ӏиша ламазан тӀаьхьара шиъ ракаӀат ду суннат. Амма Ӏиша ламаз дина ваьллачул Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц хьайн ма-тов ламаз дан йиш йолуш ву хьо. Салатул лайли масна, масна, аьлла пайхамар, буьйсанна деш долу ламаз. Шиш декха дуьху, шиш ракаӀат до хьан, ши ракаӀат деш, аттахьият доьшуш, я диъ ракаӀат цхьаьна деш, аттахьият доьшуш, бекха, декха доькъуш. Ца хиллалц ламаз дан йиш ву. إذا خشي أحدكم الصبح فليوتر. Амма юха Ӏуьйра ламаз хан хилла герга яхахь, витр дойла ша. Витр муха до? Хьалха ши ракаӀат витр дина, салам делла, аттахьият деш, цул тӀаьхьа хьалагӀаьтта цхьа ракаӀат дина, салам лур до. Я кхоъ ракаӀат цхьаьна дийр до, цхьа аттахьият доьшуш. Иштта иза дерг цхьа мухьаддисинаш иза чӀагӀдо. Аллаху аӀлам. И лайкаш ма яхкийша бах, эфир сеца йош. Это дика яц. Есть ли платная подписка на твои услуги? Хьанга туьйсу соьга луьйш хир ма вацара. Ламазан, ассаламу алейкум, мархан ният маца дан деза? Ӏуьйра ламаз далле дича уггар гӀолехь дерг ду. Суннат ламаз тӀехь волуш Ӏуьйра ламаз дича дан йиш ю хьан, гӀолехь дерг Ӏуьйра ламаз далле дича ду. Буьйсанна дӀавуьйшшехь дача, дича кхачаме ду. Важа стаг веллачул тӀаьхьа Къуръан дешча ял хир юй каш чохь волчун? Иза дӀакхочий, ца кхочий, дукхахболчара Къуръан дешар. Цунна ца кхочу олу дукхахболу Ӏеламнах. Цхьаболчара деша мегар ду аьлла деана ду. Делахь а иштта долуш уггар билггал дерг дича гӀолехь ду. Уггар билггал дерг. Массо а Ӏеламнаха дӀакхочу аьлларг дича. Веллачул тӀаьхьа стагана доӀа де, пайда бу хьуна цунна. Цунна тӀера сагӀина хӀума ло, пайда бу хьуна цунна. ТӀаккха и кхин хӀун ду? Цунна хьан дай, нана уьш хилахь, царна дукха безаш болу нах, царна гергарло леладе. Уьш беллачул тӀаьхьа дайцунна дика хилар ло хьуна олу цара. Пайдехь долу Ӏеламнаха массара а цара сацам бина болу хӀума дац, и гӀолехь дерг ду. Амма цхьа къуьйсуш долу хӀуманаш, царал къуьйсуш доцург хьаэцаш шорта хӀума ду вайн. Беллачарна пайда бу. Амма Къуръан деш цхьа хӀума дан мегар ду. Къуръан деш, деш долу Къуръан царний доӀа дан йиш ю хьан царна. التوسل إلى الله بالأعمال الصالحة олу-кх, АллахӀ герга воьду хьо, доьху ахь цуьнга дика Ӏамалш царний. Дика Ӏамалш, ахь Къуръан деш, я АллахӀ, сан Къуръан деш а ас. Доьша а доьший, сан гергарчуьнга гечдехьа олу-кх ахь. Къуръан доьший. Аса хьан дуьхьа деш ду-кх. Аса хьан дуьхьа деш долу дела, иштта цунна гечдахьара, къинхетам бахьара олий. Иза кхачаме ду, имам Муслим цуьнан жайна чохь деана хьадис ду. Цхьа кхоъ хилла-кх, цхьа хьегӀа чохь висина. Юха тӀулга хьала тӀе а бежа, дӀаолийла хилла, тӀаккха хӀун дан деза аьлла. Вай дика Ӏамалш царний доӀа дийр ду аьлла, дина, и вай шарӀангахь мукъарло дина ду иза. Магийна ду бохург ду иза. МаргӀаж ламаз динчул тӀаьхьа наб озийна хилча, тахӀажжуд дан мегар дуй, шен хан тӀе хӀоьттина хилча? МаргӀаж ламаз динчул тӀаьхьа наб озийча, тахӀажжуд дан хӀунда ца мега? Цкъа дуьххьара хьан пхьуьйра ламаз дан деза, хьайн сама ваьлла, сама яьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа са хиллал, са хилла хьан луучу, са Ӏуьйламас хан тӀекхаччалц тахӀажжуд дан йиш йолуш ю-кх. Буьйса дика массеран хуьлда. Аса кху чохь хаттар хьакхочуш дац соьга. Дакхай. Марха кхобуш дагаца дича кхачаме дуй боху, матаза дан деза. Дагаца дича кхачаме дуй иза. Ният. Махьаллу ният ал-къалб. Ниятана, цуьнан меттиг даг, дог ду боху. Делахь маттаца ахь дича галдала ма дац. Цхьацца бӀаьргана дезаш ду аьлла, цхьаболчара вай ма, цхьа бидӀат ду аьлла ша бу. Цундела дагца дича и кхачаме ду массара а боху цара. Маттаца дича галдала ма ду, и галдала ма дац, иншалла. 12 даьллачул тӀаьхьа пхьуьйра ламаз дан мега, дан мега, Ӏуьйра ламаз далли, дан мегаш ду иза. Делахь а, хьуна ма мотт, иштта уггар хьалха дина санна ца хуьлу шен хенахь дина санна. Зуда балахь я баккхий нах чохь ламаз деш берш буй цара, ламаз, пхьуьйра ламаз дӀатесча, волахь долуш ду, мел тата деза аьлла. Вай кхаа декъе буьйса яккхича, маьркӀажа ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хан хилла йолу меттиг, цуьнан кхаа декъе юькъа вай иза, и дуьххьал долу дакъа дӀадалли дича, гӀолехь ду иза. Цхьаболчу юкъа яхале аьлла де аьлла иза. ХӀора ламазан хан вакътул ихтияр ю, вакътул иттирар ю. Ихтияр ахьа ламаз дечу хенахь, дуьххьаллин хен чохь дара. Иза деза лоруш ду. Вакътул иттирар цхьа агӀор висна кхо даза. Иза тӀедалийта деш долу. ХӀинца буьйса юкъа яххалц, пхьуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа юкъа яххалца ламаз дара деза лоруш ду. Амма даза висна кхо новкъахь наб кхаьчна хилла. Ӏуьйра ламаз далли, дан йиш йолуш ду. Амма Ӏуьйра иштта дӀатитта мегар дац массо а хенахь, пхьуьйра ламаз хуьлийла, муьлхха ламаза. Уггар деза Ӏамалш муьлха ю аьлча, пайхамаре хаьттинчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо аьлла, Аллахьга ийман диллар, шолгӀа хӀума ас-салату Ӏала вакътихӀа аьлла. Ийман диллар хьалха хьахийна, цул тӀаьхьа шен хенахь дина долу ламаз. Шен хенахь дина долу ламаз дуьххьаллин сахьт чохь деш долу хан ду иза. ДӀа а ца туьйцуш. Салам-маршалла ду, Котар-Юртара баха, хьайн доӀан юкъе лоцийла ахь, тхан юрт диканиг доьхуш, барт чӀагӀбар доьхуш. Декъалволчу Аллахьа шу юрт а, Нохчийчохь мел йолу юрт а, бусалба нехан дуьнен тӀехь мел йолу юрт а барт цхьаъ бойла вайн, къинхетам бойла вайн, вовшах дашар, дезар а лойла вайн. Ша реза волчу агӀор дин леладар а лойла вайн массарна. Аша со и личку хаттарш деш хьийза ца веш, урок йича хенахь хаттар дан хан елла шуна. Хаттар де шайн. Хьано, оцу личку, оцу личку соьга мел яздинчунна аса хаттар жоп дала волахь, со Ӏа а вагӀа а веш вуьту, аса Ӏилма Ӏамо деш, сан гӀуллакх хир ма дац. Со лара а вийр вац. Бехкаш бохуш, суна хьехамашна борахь, жоп делча хаттарна жоп ца ло бохуш, хӀуманаш ца яздеш. Окху хаза хан елла кхунна. ХӀора буьйсанна аьлча санна, окхузахь болх бан нийят ду вай, Дала мукъалахь. Окху чу а валий, хьайн хаттар дича ма ваьлла. Цхьа и хаттарш дича, суна цхьа чӀогӀа долу хаттар суна гуш хуьлу, ас цунна жоп дала хьовш, суна гуш ду шуна цаьрга яздеш. Комментариш ас, единственное, сан цхьа хӀума ду, комментариш ас ца йоьшу дукха хьолахь. Сан хан яц уьш езаш дукха хьолахь. Амма хаттар делча, цхьа семейный хаттар хуьлий, цхьа бакъал ца гатдеш хаттар хилча, цунна жоп дала хьожуш со. А жоп ца делли, суна ца гина, я суна ца хиъна цунна жоп. Я цо ца хӀоьттина жоп дала. Цхьа фатва оьшуш хьал хила там бу. Шадерг суна хаа йиш ма яций. Цундела жоп ца делча, собаре хилчахьана вай. Зуда маре йоьдуш хилча, бер чӀогӀа ненаца Ӏа лууш хилча, шен деца ца Ӏаш, и бер шеца дӀадига мегац, ца мега дера? вукхара пурба доцуш ца мега. Хьо маре яханий, оьцуш юй, хьан донат, хьаккъал хьан дона, и бер леладар хьуна Дала делла хьакъ дуй, хьоьгара дӀадолуш ду. Маре яхалц хьоьга цхьанний бакъо яц и бер къийса, 7 шо кхаччалц. 7 шо кхаччул тӀаьхьа, хьо маре яхана мел йоца, и бер деца Ӏа, и ненаца Ӏа харжам бо цо. Цо бина болу харжам царний дуьсуш ду иза. Цул тӀаьхьа деца Ӏа хьа иза. Ненан гойтур ду иза, ненаца Ӏа дена гойтур ду иза. Тахана вовшах шайн юкъе лелла хьагӀ бахьана долуш, вовшах и вас бахьана долуш, и бер къуьйсуш, аса бер хьийзадо, да ца гойтуш, я нана ца гойтуш, зудчо да бехвеш, хьан да иштта вара бохуш, ненахошка, хьан да бехвеш, и дехо бехбехаш. Я деца дисанчохь и нана бехъеш. И ма де иза, беран ма Ӏамаде хӀуманаш, ма такхийта цунга и бала. Шу жоп дала дезаш ду шуна. Шуна тӀекхочур ду шуна иштта хӀума. «كما تدين تدان», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьо дӀа ма хиллара, хьоьца хьа хир бу хьуна. ХӀара могушалла а, ницкъ а массо а хенахь хир бац шуна. Тахана хьоьгахь и дена и бер ца гайта, я нанна и бер, беран и нана ца гайта, хьоьгахь ницкъ бу, массо а хенахь хир бац хьуна иза. Хьуна тӀе иштта нислур ду хьуна. Ахь тахана, ахь лелийна долу хӀума дуй, кхана хьуна тӀе хӀуттур ду хьуна иштта хьан агӀор. Хьан доьзал тӀе хӀоьттина, хьан берийн тӀе хӀоьттина. Зулам дац, хьан хьийзина керта догӀу шуна. Хьо маре яхалца, ненгахь ду и бер. И нана цхьа бер лелийр доцуш, цхьа боьха лелаш иштта цхьа агӀо яц цхьа цигахь бохург ду вай иза. Ненца дуьсуш ду бер. Цул тӀаьхьа 7 шо кхечи цунна. Цул тӀаьхьа харжам бойтуш бу. ХӀинца ахь деца, ненаца бина болу харжам дӀачекхдолу. Амма 7 шо кхаччалц нана маре йоьдуш ю-кх. АхӀа. Бера дас хьан ден бакъо ю, сан бер хьайца цунна дӀа ца дигийта. Цо шен реза вац боху, хьан бакъо яц и бер дӀадига. И реза валахь-м, цо дуьгуш далахь-м, бер жима далахь, ша ду иза. Амма цо дуьтуш дац боху и, цунна бакъо ю и бер хьоьга дӀа ца дигийта. Хьан бакъо яц и. Хьаьнга дехьа долу? Ненан нана хьалха ю, ненан йиша ю, тӀаккха ден нана ю аьлла иштта олу иза. Дукхах болчу Ӏилманхаша. Цхьаболчара, хӀан, дега дехьа долуш ду иза олу. И дега долуш ду бохучул, и мазхӀаб чӀогӀа хила герга ду. Нана маре яхча, дас дега, ден нанца ядалар иза гӀолехь дерг ду. والله تعالى أعلم. Цергаш отбеливание еш лелийча хӀума дуй? Хьан гучу тӀехь хӀума дац, цергаш цӀена лелаяр суннат ма дай, сивак хьокхуш ма хилий пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. Сан умматана хала хир дацахьара, хӀора ламаз далле сивак хьакха аьлла, тӀедуьллур дара ша царна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, лечу хенахь, Ӏайшас дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанха. Ша йолчу шен ваша Ӏабдуррахьман веара баха Ӏайшас. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏабдуррахьманга дӀахьаьжира баха. فأبد بصره إلى عبد الرحمن. Шен бӀаьргаца Ӏабдуррахьман дӀахьаьжира цо аьлча. ТӀаккха Ӏайша, радияллаху Ӏанха, цунна кхетта пайхамарна хӀун лаьа. Дика зудчунна шен майрачунна хӀун лаьа хаьа. ТӀаккха яха а яхана, فأخذته فقضمته فطيبته ثم دفعته إلى رسول الله. Цуьнгара и хьа а яьккхина, и сивак хьа а эцна шен вешигара. ЦӀанйина, кӀаддайина, тӀаккха пайхамарна дӀаелира ша иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вукху риваятехь муха деана: هل آخذه لك؟ аьлла, хьаэций ша аьлла хаттар даьлча. فقال ببصره أي نعم аьлла. БӀаьржцани шена еза хаийтара цо аьлла. Хьакхара цо и сивак баха. ЦӀаллиг ца, иштта цо даггара сивак хьокхуш шена гина ма дацара аьлла. ثم رفع, ши пӀелг хьала айбина. في الرفيق الأعلى элира цо ши баха. ثم قضى аьлла. Цигахь уггар лекха стигалахь аьлла, цигахь вовшахкхийта, цигахь дӀагӀур ву ша аьлла. Цигахь вовшахкхийта ду вай боху санна. Элира, тӀаккха дӀакхелхира баха пайхамарс. فمات بين حاقنتي وذاقنتي аьлла. Сан карахь волуш дӀавелира аьлла. Массо а хенахь тӀаьххьара шен туьйнаш дара цунна кхаьччиг бохуш дуьйцура цо, шен мара дӀаваьллера бохуш дуьйцура цо, дозаллаш дора цо аьлла. Оццул ша хала волчу хенахь, ша леш волчу хенахь, и тӀаьххьара сивак хьаькхна, АллахӀ хьалха вахана-кх иза. АллахӀ волчу воьдучхьана шен цергаш цӀена йина вахана лиъна хилла-кх цунна. ТӀаккха ахь цергаш цӀена лелаяр, ахь сивак хьакхар, цергаш йилар, иза динехь ду вай иза. Вай дин, цӀанал вай динехь ю. Цигахь зе отбеливать йича, цигахь хуьлуш зе дацахь, тӀех зе хуьлуш далахьа, вай суннатехь деанарг хӀун ду, цӀена лелаяр ду. КӀайяр аьлла деана дац, далахьа, إن الله جميل ويحب الجمال. إن الله طيب. АллахӀ ша хаза ву, цунна хаза дерг дезаш а ву аьлла деана ду. Новкъа ма дац и. Зе хуьлуш ю цунах дацахь. والله تعالى أعلم وأحكم. Сужудехь шен маттахь доӀа дан мегаш дуй? Сужудехь вай маттахь доӀа дан мегар ду суннат ламаз тӀехь. Амма фарз ламаз тӀехьа, Ӏарбо маттахь бен, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу доӀанаш уьш бен ца дича волехь хир ду. Амма суннат ламаз тӀехь хьайн маттахь де, сужудехь де. Дуккха а Ӏе. والله تعالى أعلم. ХӀунда аьлча сужудехь уггара, إن أقرب ما يكون العبد من ربه فهو ساجد. Уггара лай шен Делана герга йоцу меттиг и сужудехь волуш ву, цигахь доьхийла аша аьлла деана ду. Оцу бриллиант аьлларг, иштта, Алла реза массарна хуьлда, делахь а, иштта мешаш гуш, сурт хӀиттар дика дац цунна. Вита иштта сурт хӀиттар мегар дац. Мешаш зудчун къайлаха езаш ма ю, мешаш Ӏоврат ду. ЙоӀ куьйгаш, юьхь доцург зудчун хӀума, гайта мегаш дац. ТӀаккха ша иштта лела а мегар дац, къа ду иза. Иштта сурташ дӀахӀитта а мегар, кхин зудчун ду сурт делахь а. Боьрша нах цу тӀе мел хьожа, цара къамел хьачу дан, хьуна дӀадогӀуш ду иза. Алла лардойла, Алла Ӏалашдойла хьуна. Ӏоттар еш дац вай, хьуна хууш хир дац, хӀинца хаийта боху вай. Мечигаш бала барх лаций дийца, Ахьмад, боху. Мечиг, керста зуда яла мега, ца мега аьлча, керста зуда яла мега аьлла Ӏеламнаха. Делахь а, Къуръан чу аят ма ду, والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب, шайн тӀе жайна доссийна берш бу, жуьгти елахь, я жӀаьдин тӀехь елахь, церан мухьсанат мила ю кхузахь аьлча, Ӏеламнаха Къуръан чохь мухьсанат бохург маьрша ерг аьлла, цӀена лелаш ерг аьлла, тӀаккха, делахь а, иза ялар виъ имамо дезаш дац аьлла цара, нежелательно, макрухӀ ду аьлла цара иза. ТӀаккха цундела иза ца ялийча гӀолехь хир ду. Амма, яло мега аьлча, хьарам ду эр дац вай, цӀена лелаш ерг хилчахьана, боьха лелаш ерг мегар дац, динца цхьаболчарна муьлхха, цхьа кӀиран ялой, дийнан ялой, шина денан ялой бохуш дан, яла ин юьтий бохуш, иза и хӀуманаш мегаш дац, и хьарамнаш ду уьш. Бакъал шен зуда а гӀерташ, цунах цхьа хьарамнах ларвала гӀерташ, керстанан юкъахь нисвелла иштта мел делахь а, яло мегаш ду, мегаш ду, делахь дезаш дац иза. Делахь цӀена лелаш ерг хила езаш ю иза. ХӀунда дезаш хӀунда дац, цо бераш, цо шех тӀе шен дин тӀехь кхиадан там болу дела. ТӀаккха и боьха лелар йолу дела. Юха ялийча, кхин хӀун ду, ерзан цӀена лелийта иштта бакъ ма яц хьан иза. ДӀахьулъян еза, дӀахьуллур ю иза. Лур ма яц иза. Иза, и цхьа ца ваьлча лелаш долу хӀуманаш ду уьш, цхьа хьарам чу ца вожуш, цхьа агӀонаш ю уьш. Делахь ца лелаш гӀолехь ду иза, валлахӀу аӀлам. Бусалба нах шорта ма бай, бусалба зуда шорта бу. Дагца АллахӀе дехар муха ду? Иза хезаш ма ву, хьан даг чохь дерг хууш ма ву иза. Делахь а суннатехь дерг ши куьг хьала а дахийтина, Деле доӀа, хаза хезаш доӀанаш дича ахь, маликаша тоьшалла дийр ма дуй хьуна, ахь дехар аьлла. Цундела даг чохь, амма даг чохь дерг хууш ву иза. Хьо даг чохь цхьа дезаш верг валахь, хьо даг чохь доӀа деш валахь, иза хууш ву хьуна иза. Массо а хезаш ву, гуш ву. Доьшучу хенахь зудий, боьрша нахий цхьаьна хилча деша мегар дуй, лоьрий дешар къаьстина? Ӏеламнаха мегаш дац, олу зудий, боьрша нахий цхьаьна хила, иза, хӀоранна ша-ша хила беза олу цара. Далла хьайна иза деша хьарам ду аьлла суна хуур дац иза, дешна фатва оьшуш хьал ду иза. Массо меттехь там бусалба пачхьалкх йиш яц, там декъала дац, дешар ца доьшуш, Ӏий бехча нийса дац иза. Далла хьа, иштта мухха далла хьа, «فاتقوا الله ما استطعتم», аьлла кхуьнга Аллах Азза ва Джалла, шаьш кхералучу кепара Делах кхерийла. Хьо доьшучу, хьо дӀаюьгуш, хьаялуш, доьшучохь хьо юьсур йоцуш, цхьа иштта агӀо хила еза-кх иза, боьрша нах балахь, дуккха класс чохь хила хилча, уединение ца хуьлу иза. Далла хьа, ма хуьллу ларвала веза цунах. Хьо доьшуш цхьа деша нисвеллехьа, ма хуьллу, хьо зудчуьнца цхьаьна чохь ца юьсу хьош, цхьа дуккха къамелаш ца деш, оьшучул сов даьккхина, вист ца хуьлуш, иштта ларвала деза-кх хӀуманаш. Амма дика дерг, боьрша нах боьрша нах болчу меттехь, зударий зударий болчохь иза гӀолехь дерг ду. Фитнаш хуьлу цигахь. Юха болх шен хаза могуш барт кхочуш Ӏаш болчу нагахь къовсалуш. Аллах маршалла дойла хьан йишин, Аллах гӀоле йойла. Дена лууш хенахь гуш ду бер, тхо дойна а дац боху, амма со маре яха ца яхь, шаьш даьлча беро сайна ма гатдийр ду аьлла хета дера. Сайна са гатдийр ду аьлла хета дера. Привязан. Муххаллахь хьан маре яха, хьо лууш ялахь, хьан маре яха йиш йолуш ю, хьо хьанал дуй, хьанал ду. ХӀора адамийн шен-шен хьал ду. Аллах магийна дуй маре яха, къаьстина ялахь, йисина ялахь, маре яха магийна ду, хьанал дуй, хьанал ду, цхьаннега цунна бехк баха йиш яц. Хьо берий лелош цӀа Ӏан езарий, хьо маре яха бакъо яцарий бохуш, цхьаннега бехкаш баха йиш яц. Амма адамийн дегӀамаш тайп-тайпана ду. Цхьаццанга собаре хуьлу, цхьаццанга собаре вац. Цхьаццанга шега хьажа стаг воцуш хуьлу, цхьаццанга зуда майра воцуш, цхьанна а лела хууш ца хуьлу. Массо а хенахь шен майрачун бохург деш, цо кхаба кхобуш лела хуьлу, цхьаццанга тӀекъаьлла хуьлу, тайп-тайпана ду хьолаш. Бехкаш баха мегар дац. ХӀинца маре цӀа еана хилча, я йисина Ӏаш хилча, и ел дӀаяллалц, берашца Ӏан еза аьлла хеташ хуьлу цхьаццаболу нах, вай бах, вай цӀахь нах. Иштта нийса дац иза. ШарӀо цунна елла бакъо ю, пайхамар заман чохь маре а оьхуш, баха бохуш, цхьаммо буьллу бехк а ца буьллуш, хьан бехк а иза ду. ШолгӀа, хьуна хьайна хаа деза маслахьат. Хьо маре яхча оцу беран зе хир далахь. Ахь санна цхьаммо лелор ма дац. Иштта меттехь ахь яхча, оцу дас хуьлийла, оцу марсхоша хуьлийла, и бер хьоьгахь дуьтур долуш дац ахь. Юха царна цунна цхьа зе хир ду аьлла хетахь, оцу меттехь ца яхча гӀолехь хила там бу, бер доккха хиллалц, Ӏуналлалц. Цундела хӀоранна шен-шен хьоле хьаьжжина ду иза. Алла реза хуьлда. Иштта бохург деш хилча хаза, самукъадолу. Лаахь, ненаца Ӏан мегаш ду и бер цунна лаахь. Юха тӀаккха ма боху ас. И бер дас хьоьга дуьгуьтуш дуй иза, дехош дуьгуьтуш дуй, хьайца дӀадига йиш йолуш ду иза. Амма дуьгуьтуш дац и цара, тӀаккха хьан бакъо яц и бер эцна маре яха, и цхьаъ ду. ШолгӀа. 7 шо кхаьччалца маре йоьдуш яц и хьо, и ненаца дуьтуш ду и бер. 7 шо кхаьччул тӀаьхьа харжам бо цо. ХӀинца цӀахь. Цо бина болу харжам ца хуьлу. Делахь а цо харжам бина а дас хьоьца дитиний, дита йиш йолуш ду-кх иза. Шун барт тӀехь дуй. Къовсуш дуй, шу къовсуш хилча, къовсам болчу хенахь вай дийцар муха ду жоп. МаьркӀажа ламаз вижина висина, пхьуьй ламаз хан хилча, ламаз муха дича нийса хир ду? ШолгӀа дийнахь маьркӀажа хен. ХӀан-хӀа. Самаваьллахь, хьо ламаз самаваьлла хьан маьркӀажа ламаз де. Муьлхха ламаз хьо дисний, пайхамар хьадисехь деана ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من نام عن الصلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها». Цхьа наб кхетта виснехь, дицделла ламаз деш виснехь, шен дага ма деана, ша самаваьллахь дойла цо аьлла. Наб кхетта висний, бӀаьргаш хьабаьлла санна сиха иккхина ламаз эца, хьан маьркӀажа ламаз де, тӀаккха пхьуьйра ламаз дийр ду ахь. Къуръан доьшуш корта лазбалар хӀун ду? Ахь цхьа чӀогӀа мохь хьоькхуш доьшуш далахь, амма тӀаккха лазболу и корта, амма ахь паргӀат доьшуш а волуш хьайн корта лазам балар къаьстина Къуръан доьшуш ца дешна, жимма къамел дича а ма болу и корта лазам. Ахь паргӀат доьшуш а долуш хьан лазболуш балахь, лоьра тӀе ваха веза дуьххьара. Цхьаъ, шолгӀа, кхечун Къуръан деша, азкарш деша а мегар ду, вай рукъя деша а мегар ду, хьажа мегар ду. ХӀара ду аьлла билггал хьуна сазам бан хала ду. Фарз ламаз тӀехь «Аллаху акбар» ца элира ас аьлла, и шеко кхоллаелча, юкъара вала мегар дуй? ДӀадоьхкучу хенахь бохург дуй хьан иза? ДӀадоьхкучу хенахь «Аллаху акбар» ца аьлла ас аьлла хетахь, тӀаккха юхадан деза ламаз. Шеко кхоллаелла, хӀунда аьлча «Аллаху акбар» аларца бен дӀадехкалуш ма дац иза. Амма охьатаьӀча, хьалатаьӀча «Аллаху акбар» дицделахь, дицделла аьлла хетахь, хьалатаьӀа «Аллаху акбар» аьлла юха охьагӀур ву. Нагахь санна цигахь ма олу цара хӀун олу? Хьо ваджиб, «Аллаху акбар» алар, такбиру интикъал яц иза, рукн. Дуьххьарлерниг «Аллаху акбар». Намаз дӀадоьхкучу такбиратул ихрам иза рукн ю. Такбиратул интикъал охьатаьӀча, хьалатаьӀча олуш «Аллаху акбар» яц, иза рукн ю я ваджиб ду бохуш дукха Ӏеламнех. Эцу метте иза дицделахь, хьо шолгӀа рукуӀ хьала а веана, ала аьлла, дӀаваха веза кху доцца аьлча. Дицделахь. Дуьххьарлерниг дицделахь, юхадан деза ламаз. Аллаху аӀлам. Бакъара сурат массоза деша деза, жимма лазар долчу. Массоза деша деза аьлла деана хӀума дац, делахь а, لا تستطيعه البطلة аьлла деана ду-кх. Бозбунча лелош болчаьрга жинашка лалуш дац аьлла. Цундела чохь дешича, хьайн доьшуш хилар, чохь доьшуш хилар, иза чӀогӀа пайдехь ду. Марнанас барт бохо гӀертарх лазар дийцахь, марнана демонстративно требует не уважать и отстраняться от жены. Она говорит: зуда еза оьшуш дац, зудчун хьашт кхочушдан оьшуш дац, зудчуьнга цхьа, зудчун цхьа ма Ӏе олу, зудчуьнца цхьаьна ма Ӏе олу. Иза, ахьа ма боху, иза хьал далахь, иза нийса дац, зудчунна а шен хьакъ ду, ненан а шен хьакъ ду. Стага шен зудчуьнца дика ца хилча а вер вац, зудчуьнца хан ца яьккхича а вер вац, цуьнца вон хила бакъо яц цунна. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «خيركم خيركم لأهله», аьлла, шух дикагӀверг, шен доьзалца дикагӀверг ву шуна, «وأنا خيركم لأهلي», со шух уггар дикагӀверг ву шуна сайн доьзалца аьлла. «استوصوا بالنساء خيرا», шен зудчуьнца дика хила бохуш, весеташ деш хилалаш, дика хилалаш аьлла деана ду тӀаьххьара хьажда, ша дӀавоьдучу хенахь. ТӀаккха зудчуьнца дика хила везаш ву, зуда, цуьнан гӀуллакхе хьажа, иза кхаба, иза лела ялуш ма яц иза. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа, иштта марнанас иштта къамелаш дича иза нийса хир дац, иза цхьаъ ду. А шолгӀа, иза нуса хила езаш ю марненца, дика шен ненца ма-хиллара. Шен ненан гӀуллакх ма-хьажара, цуьнга, марненга хьожур ю иза. Иштта, мардега хьожур ю, марда цунна махьрам ву. ХӀунда ду? Цунна шен дега санна цунна гӀуллакхе хьажа цунна атта хир долуш, АллахӀа махьрам йина ву цунна иза, и марда. Цундела тахана ши агӀо ю вай лаьцна. Цхьа агӀо и нус массо а агӀор охьатаьӀна хила езаш хеташ берш бу, массо а агӀор чохь шорта нах болушехь, и чохь марйижарий хуьлу, кхиберш хуьлу, шадерг а несо дан деза аьлла хеташ, лай санна яцо еза аьлла хеташ, бохуш, иза нийса дац. Зудчунна гӀо дийча, марйижарий хилча, кхиберш цхьа гӀо деш, цхьанний дахар дӀадаьхьча хаза хир ду вовшах лерам болуш. ШолгӀа агӀор ю, деца-ненаца, Ӏа чунга маре ца йоьду, суна ша Ӏа лаьа, ша Ӏийр вацахь, Ӏийр дацахь, маре гӀур йогӀур яц бохуш берш бу, иза нийса дац. Стага хийла жима верг хила йиш, хила там болуш ву. Вай массо а хенахь хьадеана ду, жима верг деца-ненаца Ӏаш, тӀаккха жима волчуьнга и ца Ӏийча мила Ӏийр ву цуьнца? Иштта иза, и боху къамелаш тара иза нийса дац, хаза дац. Цхьацца берш бу мардеца, марненаца гӀиллакх лела, царна уьш кхаби, церан гӀуллакх дай, кхаба боху аса, царна хьалхара гӀуллакхаш дар ша обязанный яц, шайна тӀехь дац бохуш берш бу, иза нийса дац. Вай иштта деана хьадеана дац, вай хийла бу, вай динехь а дац иза. Массо а хенахь хилла стеган лерам хилла, цуьнан деца-ненаца лерам ахьа, хьо хьан майрачуьнга хьан лерам балахь, цуьнан деца-ненаца хьан лерам хир бу. Иштта гӀиллакхе хьадеана ду, вай бусалба динехь а долуш ду иза, аса цу ма-аллара, хьан да, хьан марда хьуна махьрам хӀунда ву, хьуна цуьнан гӀуллакхе хьажа гӀиллакх леладан атта хилийта ву иза. Иштта марненаца, мардеца гӀиллакхехь хила еза нус, цкъа дуьхьал бага етта мегар дац, уьш харц балахь а, ле а мегар дац. Цара бохург дан деза. Амма иза нус, и нус яра бохуш, цуьнца харцо лело мегар дуй аьлча, мегар дац, марде а мегар дац, марнена а мегар дац, къематдийнахь шуьга хоттур ду, шу а ю йоӀ. Шу дӀахилар терра, шу нехан йоӀ, аша цунна сий ца дахь, шу йоӀ а дийр дац цхьаммо сий. Берий-берий кхаьчча, хьаьвзина зулам юхадогӀур ду шуна. ХӀусамнана, несеца зулам леладан мегар дац. И хӀун къам, иза нийса ма дац. ХӀара ца хьадуьйцуш долу къамелаш, зуда еза а ца еза, зудчуьнца хан яккха а ца еза, иза а ца деза бохуш дерг иза нийса дац иза. Иштта вовшийн юкъера гӀиллакх доцуш хила мегар дац, марнана а, марда а иштта оьзда доцуш хила мегар дац, иштта нус а хила мегар дац. И вайн юкъера гӀиллакх, лерам дӀабаьллачул тӀаьхьа, вай гергарло гена долу иза, тӀаккха хаза ца хуьлу иза. Тахана вай дӀакъовлаелла хийла бусалба йиш хуьлу, лела ма дезара духар лелош, амма гӀиллакх ца хуьлу цуьнгахь. Мардеца, марнеца, цаьрца уьш, церан гӀуллакх дан дезаш яц, цунна тӀехь дац, цунна цхьа Ӏийр яц бохуш къамелаш хуьлу. Я вукху агӀора хуьлу, дин ду бохуш хуьлу, делахь а и нус а шен чу яха а, дӀайижа а, гӀуллакх дан а, и цунна хан хиларна кхоьруш, деш долу хаттарш царна гуш ду-кх вай. ХӀу, оцу кӀантица и цхьа нийсарна кхоьруш нах а болчух тера ду, иза лазар ду шуна. Иза нийса хӀума дац шуна. Массо а хӀуманна шен-шен хьакъ ду. «أعط كل ذي حق حقه», аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Массеран хьакъ дӀало аьлла. Хьан дегӀан хьакъ ду, хьан ден-ненан хьакъ ду, хьан зудчун хьакъ ду, хьан доьзалан хьакъ ду. ХӀоранна шен-шен хьакъ дӀадала деза. ХӀора собаре хила веза. Дино хӀун боху техьа? ГӀиллакхехь дерг хӀун ду техьа, хаза дерг хӀун ду техьа, хаза доцург хӀун ду техьа, хьажа-хьажийна нисдеш хила деза вай. Иштта вай вовшах вай собаре хуьлуш. Вай чекх ца долахь а, и барт ца хуьлу. Массо а шен-шен хьакъ хьаоза дой, барт ца хуьлу цунах. Цхьаццолчу хенахь хьо юхавала, цхьаццолчу хенахь важа юхавала, иштта вовшах собаре хуьлуш хилча бен барт хуьлуш бац и. والله تعالى أعلم وأحكم. У меня такой вопрос был. Самый драгоценный ресурс человека — это время. Может ли исламский учёный его выделить платно для возникающих вопросов? Ӏилма дац иза, цунах алапа эца меги ца меги аьлча, Ӏилманехь къовсам болуш хаттар ду иза. Салафашах дукхах болчара иза магадеш ца хилла, халафашах цара магадеш хилла иза, хӀунда аьлча стеган хан ю иза олий. Делахь а гӀолехь дерг алапа ца эца хьажар гӀолехь дерг ду. Делахь а и эцча хьарам ду ала йиш яц вай. ХӀунда аьлча стага муха нисло, Ахь алапа оьцуш ца хилча, цхьана агӀор университетехь хьоьхуш ву, кхечахь хьоьхуш ву, алапа оьцуш ца хилча, цхьа рицкъ даккха ма веза, хьо рицкъ даккха ваханчу хенахь, Ӏилман новкъан тӀера араволу-кх хьо. Араваьллачул тӀаьхьа хӀун хуьлу? Араваьллачул тӀаьхьа хан ца хуьлу, хьо хене вала рицкъ даккха лелаш хуьлу, тӀаккха хьан нахана дӀахьеха хан ца хуьлу, дийнахь саза болх бина чу веана гӀелвелла дӀавижа лууш хуьлу. ТӀаккха хьо хуьлу хьо, оцу нахана хуьлуш болу пайда бац хьох. ДӀаболу-кх иза. Хийла стагана шен Ӏиззат нафс хилар тера, алапа эца ца лаар бахьана долуш, и нах деш долу гӀо тӀелацар ца лаар бахьана долуш, хийла стаг балха а воьлла воьди, тӀаккха хуьлу рицкъ доккхуш гӀеллуш, дерг дахар дӀадоьду-кх цунна, нахана пайдехь ца хуьлу-кх иза. Цундела хьекъал долу нах хӀун до, Ӏилма Ӏамош болу нах хуьлийла иза. Оцу нахана оьшург хуьла а хуьлийти, цунах пайда оьций. Дин Ӏуьйранна делкъа хиллалц урокаш дӀахьоьху цо, бусалбанийн бераш Ӏамадеш. Бусалбанийн суьйранна хьехарна бо цо, даӀват до цо. Иштта дукха цунна пайда хьабалча гӀо дац боху Ӏеламнаха, дукха бара Ӏеламнаха. Цундела магадо цара иза. Амма цу ният Делан дуьхьа хила деза, хӀара второстепенно ахча лахь ца лахь а, алапа лахь ца лахь а, дӀахьоьхуш цо хилчахьана, тӀедогӀуш долу алапа юхатоха цунна ца боху шарӀо. Ӏумарс мо, Ӏумарс хьан даьхни хьан ца эцча, пайхамар хӀун аьлла цо? Я Ӏумар, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا تردن رزق الله ساقه إليك». ХӀей Ӏумар, ма тоха, Дала хьуна тӀедеана долу рицкъ юха ма тоха, аьлла цо. Амма дехар, хӀара ца дехча, ас хьоьхур дац бахьа, иза нийса дац. Иза нийса дац. Иштта хьал ду-кх иза. Хьалха вакъф хуьлуш хилла Ӏеламнех. Бусалба наха, хьажа хӀара вакъф олий, даьхни хуьлуш хилла, мутаӀеламшна олий, рицкъ луш хилла, Ӏилма Ӏамош болчу нахана, Ӏеламнахана олий луш хилла. ТӀаккха хӀусамаш хуьлу хӀара, кху чохь мутаӀеламшна хӀара хӀусамаш дӀалуш хилла стаг вакъфан. Цу чохь Ӏилма мел Ӏамадо оцу мутаӀеламаш, хьуна ял хуьлуш ю. Хьо веллачул тӀаьхьа. Иштта вакъфаш хӀинца яц, и вакъфаш цундела цхьа агӀо ца лелаш ца долу. Цундела дуккха, масалан, дуккха мутаӀеламаш бу-кх, ара вай дуккха мутаӀеламаш ма буй вай, университеташкахь цӀа бахана, Европе дӀабахана, кхечу дӀабахана. Дуккха даӀват деш бац, хьехам беш бац, олий нах бехк боккху. О, студенташ деша доьшуш, цхьа хӀума дан а ма ца до, мел дукха студенташ арабаьлла олий. ТӀаккха цара ойла ца йо. И стага цо даӀват дан, цо хьехам бан саммо я, цхьаммо йиний, цхьаммо сагатдиний цунна аьлла. Иза ма ву шен доьзал болуш, шен доьзал. Цунна ма ца лаьа нахе сагӀа доьхуш лела ца лаьа, нехан кисаниг хьежа ца лаьа. Цунна шен сий яхь ма дуй цунна. Иза ма ву адам ца йиъча ца волу иза. ХӀусамнана ца яьлча ца волу иза, чохь хӀусам ца хилча ца волу иза. Цунна сагатдиний я ца диний? ТӀаккха бехк баккха вайна хаьа. Амма платно хьоьхуш ву иза, алапа оьцуш ву и олий, дин доьхкина ву иза бохуш, къамелаш дан атта ду. Иштта болу нах ца хилча, хьуна хьан динах, хьуна хьан бӀаьргаш хьабоьлхуш, хьуна кхетам луш нах ца хилча, тӀаккха хуьлуш ма ю и жахӀала. ТӀаккха вай хьарам дерг до, вай риба а леладо вай, вай къинош хьаьрчадо. Дешна нах дӀа а волуш бац, дешна нах баьхьаш бац боху, дешна нах бехк боккху вай. Аса дешна нах цхьамма дӀа аьллачул тӀаьхьа цунна улле гӀотта накъост вуй, накъост хуьлий хьох, хуьлу ма ца хуьлу. И ша ма вуьсу. Цунна шен да-нана, йиша-ваша доцург цхьа а ма ца вуьсу цунна. Цунна тӀе бохам гӀоьттина, сингаттам тӀебеанчу хенахь цунах кхардий, цунах велий бен ма вац олуш вара хьалха. Ӏеламнах галдаьккхина дуй? Ӏеламнах галдаьккхина дацара. Ӏеламнах гал хӀунда доккхуш ду иза? Аса Ӏеламнахана уллехь накъостий бац, цаьрга тӀе гӀотта стаг а вац, цундела уьш мисканаш болу дела, Ӏад Ӏакъ, я чувоьллина ву, я чувалар ву, чувоьллинчу хенахь, Ӏеламнах дӀа ца олуш, Ӏеламнах кхин цхьа дахьар, оха къаьхьа де дийр дара, дийр дацара къаьхьа де. ХӀара бусалбанех уммат дуй, бусалбанех Ӏаш болу меттигаш юьйцу кху бусалба нах Ӏаш болу цига, набахташ юьзна ма ю Ӏеламнах. Ӏеламнах цу чу хьабан гӀерташ хӀун дина ахьа аса? Я цу чохь бохкуш болу царна, шайн доьзал кхаба йиш йоцуш бицам болу царна цхьа а гӀуллакх хьош вуй хьо, ва ма вац хьо. Чохь бохкучарна ахь цхьа хӀума деш ца хилча, арахь волу стаге цхьа ала аьлла, и чу ваьлча, и цхьа мо вийча, и охьатаӀийча, цунна тӀе гӀотта цхьа а вац, ахь хьо цунна бехкаш бохуш ву. Хьалха Ӏеламнах иштта бара, хьалха Ӏеламнах бара царна уллехь, Ӏеламнах а бара царна уллехь, къонахий а бара, накъостий а бара тӀехӀитта. Церан нехан церца лерам бара. Вай шадерг обоюдно ду шуна. ХӀара бехке а волуш, вай бехке а волуш, массеран бу шуна вай бехке. والله تعالى أعلم وأحكم. Уггар бехк хьалха вайга баккха веза вай, вай дина, хӀун дина? ХӀун дина вай хӀара дин толадан гӀерташ? Дуьхьал вай догӀмашкахь АллахӀа тӀедиллина долу хӀуманаш кхочушдеш ву сайн вац. Фарз кхочушдо ас я ца до? Суннат до ас я ца до? Бусалба нахана сагатдеш ву со, деца-ненаца муха ву со, йишица-вашица муха ву со, накъосташца муха ву со, лулахошца муха ву, юьртаца муха ву, махкаца муха ву. Бусалба умматана сагатдеш ву я вац? Цхьа пайда беш вуй те со, я зе деш ву те со? АллахӀа суна делла долу ниӀматаш, АллахӀа муьтӀахь хиларе дуьгу ас. БӀаьрса делла суна, хазар делла суна, куьйгаш, ког делла суна. АллахӀан Ӏибадат де хьажийна ас хӀара. Бусалба гӀуллакх хьажийна, я Ӏесал, я хьарам рицкъ дууш ву те со, я хьарамчуьнга хьош ву те со, я хьарамчуьнга ладугӀуш ву те со. Пайдана бар дуьйцур дац, зе деш мац те со сайна, бусалба нахана. Бехк вайга баккха безаш ву хӀураммо. Нахана луьйш, нахана бехк боккхуш хила везаш вац, хьо нисло везаш ву. Диканиг де, вониг ма де ала ца де аьлча ца довлар. والله تعالى أعلم وأحكم. Хан яьлла вайн, лераме вежарий, йижарий.